Mahusana ningthina sembiramlaba phajabagi phajaba ngakta ngaiba sing pat turel da natana ising nungsit nongju nungsana singba phibam singna maram oiduna Manipurda Switzerland of the East Jewel of India na singba mingthon pirami tasengna maksu Manipurda yengki bada satki bada phajabagi phajaba ngaktani Mahusana ningthina sembiramlaga thamlamlaba mapam haibadu oibana thoidokna kusem sanglubagi mathobu ita tati Mahusagi saktamgi mathakta Manipurda ningsingba thoktraba matamdagi khunda minargliba tongan ba phurupsinggi masak thokpa amadi topa ina khulaba culture amadi tongan ba phibam nasu Manipurbu hena masak thokpa phibam oheli yamna samna Mahusagi oiba phibam dadi Manipur lamkoibasingna yamna pamnaba mafam amani haibada haiman mathokloi Lambi thongi matangda Mahusagi oiba saktamna maram oiduna khudong sadaba amadi tongan ba maram singdagi yamna komna sangsinba yadaba mafam amadi oiduna lakhi adubu isingi lambida atopa mafam singdagi state asida hekta sangsilaknaba pambeidi leiti haiba tarabasu atai mawongi lambi singdi khara khudong sadaba amadi awaba phibam mayoknarabasu Manipur yausilakpa yadaba natti nongthaki lambigi wafam sidadi kari sukhaningai oidre Manipurda leirakiba matamgi leingak singna leptana honarakpa madi haujik leiriba leingak nasu akan miyeng sangduna nongthaki lambidadi hena phagalakli nongthaki lambida Manipur yausilakpada sel khare hena sangi hairabasu Manipurgi Jiribam districta real health leirambadagi haujikti Tamenglong yausilakle matam khara leirabadi Imphal yauраklagani amadi mathang sandokeduna more yaukhraga kha nongpok Asiagi leibak singa phauna khragani matamgi watani Haujik leiriba khara nungaitaba phibamdi kangphalgi lambi asini Manipurgi geographical oiba phibam haibadi singi singmakta ngaiba amadi sing adusu yamna kaiganba amadi ninkhaiganba oibatanatana nong khara suganba mafam oibana Manipur yaurakpa national highway sing phanakanna semba honai hairebasu haujik phawbudi mawong ita ta phatri adubu haujiki saukhalaba technology na kham thengna wanglaba matam asidadi Manipurgi phibam asidi kari sunatti Taubu tauge haina khalabadi nongmadi kangphal lambi su kombi kalen naidaba akiba amadi singnaba leitana satpa yaba lambi soidana oirakani masisu matamgi watani Mahusagi oiba phibam dadi lamkoibasingda khwaidagi hena pamnaba phibam ngakta ngairaklaba amadi communication gi matang dasu matam kharagi manungdadi karisu khudong sadaba phibam leiroidabana haujik mathau amuk taraklibasi lamkoibasingda pamjaba atai phibam sing karino haibadu thijinba tabani Matamamada Manipurgi law and order gi phibam ka hena phalam di haibiyai Manipurgi mapangi haibadi Indiagi manungi amadi Indiagi wangmagi lamkoibasing di lairadana Manipur manungi miyamgi marakta mafam amadagi amada satpa phawba kinaramba matam oirami adubu haujikti madumakti leitre matamamada Manipur haibada malemgi miyamna kinaramba adu khara hanthakiduna ayambagi wakhalonda leramba kinaramba adu di leitre haiba yare hoi matam kharadi leikigani Kina Manipurda lakhiba kaya Manipur yauragadi khalamba wakhalga oiramliba phibamga hainingai litana khenaramba thengnarabani Manipurda laktuna khangliba asigi mathakta haujiki digital world gi matam asidadi Manipur yauraktrabasu adumak khanglamgadaba ngaktani tawbatabu haujiksu mapangi miyoisingna tongan ba mawongda Manipurgi phajaraba saktam phajaraba art and culture na singba hena khanganba mathau tari Delhi yauna lebak asigi tongan ba mafam singda danatana malemgi tongan ba mafam singda pangthokpa makhal makha kayagi festival singda hena saruk yaduna Manipurbu malemde hena masak takpadi sangli Sangai festival natraga tourism festival sing hena masak thokna pangthokpa tari malemgi miyamgi pukning hena kanna siksina bohona bagi mathau tari Tawbatabu handak pangthokliba asidi yamnadi hena masak thokle haibabu makatana hena masak thokna pangthoktuna Manipurbu malemda yamna nungaiba lamni haina masak takpa mathau tari masak takpa gi batang asidadi aikhoigi sanaroi singna amadi art and culture gi activist singna lawriba thaudangdi singtha batana walagadabani lamkoiba singbu pukning singsinba yaba masak mayam leibagi mathakta amuka maru oiraglibasi miyok misan haibasini Tawbatabu Manipurda leiriba Manipuri aikhoisi miyok misan phabada lamba leiti haibayai Tampaki lamda oigera singi lamda oigera manung hanjinba mafamda oigera amada oigera miyok misan phabagi matang sidadi thoidokna hainingai leiti Tawbatabu matam amada lamkoibo oina laktrabasu thabaki lakhiba wolf gangbu masak khangdaba khulai paibasingna phaduna puruba Manipurda thabak suba natraga thabak mari lenana lakpa makal khudingi miyoisingbu ngaihak leitana tongan ba maram sing piduna phadok phajin tawrabadi phana miyok misan phabani hairebasu pumang hekta manghali
ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯌꯨꯅꯤꯠꯁꯤꯡ ꯍꯥꯡꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯂꯩꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯁꯦꯜ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯇꯥꯏ꯫